Selamat mandeg, selamat bidapud lagi kita da program Belajar Bersama Pelajaran Sekolah Sabat da kuarter 2 sawa 2020, pelajaran da numur 9 da kali siti. En manceh kita nyambung pelajaran da minggu rimpas, part 1, dan kali ti kita belajar da part 2. Tajuk ne samah, baak ne samah, en manceh pingunah buku Kejadian sebagai dasar iman kita. Jaji bersama ngan aku da anu siti, Pastor Jogri. Selamat mandeg, Pastor Jogri. Terima kasih, Pastor. Ngan setia bersama kita kali siti. Sibayuh kita mulai program da anu siti, nyak kita samah medem semayang. Tampa da bikuasa da muliakan sorga, tipuji ganan akam Tuhan, da timpuh ti ami bersyukur terima kasih ngin ami dapat sekali lagi bersama-sama ira belajar pelajaran Sekolah Sabat da minggu siti. Kira nakam nyugon pimintar pimanai ami timpuh ti dalam perbincangan ti supaya umat akam dapat ngerati dengan faham buah sanda siti masu pingajar Roh Kudus akam. Oh Tuhan, terima kasih akam nyugon pinyihat neg batang tibu ami sehingga ami dapat lagi bidapud da kali siti. Ami nyungka da nyerah masa ti neg akam Tuhan, ami ngan akam misal maseh da menjadi juruselamat dan penebus semua ami. Amen. Terima kasih neg semua kita, aku percaya minggu ti minggu da paguh kita nginda tebek kai tuhai lagi anu gawai da minggu jawi siti. Meng anih pun kita akan bersama belajar terus ngan ra kaping sanda Tampa. Jaji da kali siti kita akan tebek bahagian 2 masu baak tanen kita masu pelajaran da rimpas. Ayat hafalan kita dapud dalam Mazmur 99 ayat 1, inya manang rangit pidaan mulia Tampa, pingunah mulia Tampa. Dengan semua da sapa dunia siti cakrawala pidaan lagi pingunah kiraja tangan Tampa sien. Jaji semua kayuh da tebek kita siti pingunah Tampa ti muji neg inya da ngunah adep. Jaji kita manusia itin harus nyugon perkara sama puji mulia neg Tampa da ngunah kita. Aba kita da kuan kami da minggu lepas manang nyugon kayuh da kai tau tantu ataupun ngunah teori da kai tau tantu pasal pingunah dunia siti. Sampai kita percaya teori tunah manusia, manusia dog tunah bijadi meng en masu tigugog, meng sien aji kara, aji baruk, balu jaji manusia. Jaji ti teori manusia da anyap kaitan. Jaji wang kita tebek rangit dunia dengan bala kayuh tunah, binatang, bala batanu, bala jawa tunah Tampa ti memang Tampa da ngunah ne. En dasar iman percaya kita da buku Kejadian da anu ti ya, Pastor Jogri. Jaji Pastor Jogri boleh narang ne icek-icek tentang pelajaran kita da anu siti, Pastor. Terima kasih, Pastor Terry dengan bala pingkaping. Da minggu siti kita percaya pelajaran kita sien mah berdasarkan tentang pingunah Tampa. Meng anih kita, adakah kita percaya dengan pingunah Tampa ataupun adakah kita percaya dengan teori kita manusia? Sebab wang kita tubek ne dari segi agama, Pastor Terry, wang kita tubek ne masu zaman berlaku Adam sampai dog tinulis bada berlaku Musa, kita ngan kita manusia percaya ku da meng ti. Tiba-tiba adeh manusia da mudip da sawa zaman semeng mahi 40 labih, 50 labih meng sien, lalu ngunah teori namba tuuh ti da biganan Charles Darwin, lalu ne nyugon ini kesimpulan bahawa kita ti maneg masu kara. Jaji sebagai umat pilihan Tampa, sebagai inya da adeh iman ne, sebagai inya da adeh percaya dengan Tampa, dapih da dog narap kita, sebab masu ayat hafalan matin wang kita tubek ne, pingunah Tampa da rangit sieh, da samu kita siti, dengan bala kayuh tengen-tengen kayuh nature meh kita dengan binatang, patut ne mesti adeh inya da mageh simua kayuh siti. Meng kita, wang kita tubek muto meh kita, kan kita kai nyatat ne, kan kita kai nyalan ne. Tantu muto sien masih ain, pak wang kita tubek ne, simua rangit, simua dunia, binte, buran, batanu, simua bala kayuh tengen kayuh, bala kayuh binatang, bala kayuh ikan meh kita. Ti pia bala siti dengan kita kai ne tanang kita bidaruh ataupun kai kuan kita luah masu anih kayuh da najah Tampa sien. Jaji masu ti ngaban kita tubek bahawa Tampa sien ini-ini ne Tampa da ngunah kayuh siti sien, Pastor. Terima kasih, Pastor Jogri. Dan pelajaran anu minggu ti nyanda pasal dunia siti. Adeh lagi inya adeh duweh pikir ati, dunia ti beleng, dunia ti rata. Kan sani ngamin mungkin inya picaya dunia ti rata, wang tirawe bala wang ne panu pulih ne jatu. Jaji wang kita tebek da madi anu itin dengan teknologi da adeh, inya da angkasa ai meh tebek gambaran dunia ti beleng tunah Tampa. Ya, Tampa ngunah kayuh beleng, Pak paling penting en manceh pingunah Tampa sempurna. Walaupun beleng dapih kita pun kai kita jatu. Ngin pingunah Tampa sempurna. Jaji, adeh tingah inya ngumit konteks da Alkitab secara, kuan inya, bulat-bulat meng sien. Kai ne puan sien bahasa kiasan, bahasa sanda da, kuan inya, perumpamaan ataupun sanda contoh, to ngumit bulat-bulat. Misal ne da buku Yohanes nulis pasal pangan dunya ti pagin adeh empat penjuru dapih empat malaikat sien. Jaji pikir manusia masa sien lalu nerima ne dunya ti meng mija. Meng mija, lalu empat penjuru sien. Jaji kita mesti puan dalam dunya ti adeh arah utara, selatan, timur dengan barat. Ti masih kita nerima ne sebab adeh kutub utara, kutub selatan da dunya siti, maka adeh timur dan barat. Meh lagi kita wang kita ngumit sanda manang bata anu timpong da timur lalu tenggelam da barat. Beken ne maksud anu timpong lalu tenggelam pete meng sien, ngin dunya ti bipusing ngaling bata anu. Jaji Pastor Jogri buleh narang kita supaya kita faham. Kadang-kadang teori inya meng ti ngaban pimikir da bercelarut kuan inya yeh, Pastor. Terima kasih, Pastor. Sien bada wang kita tubek, kita anih-anih pun pelajaran kita da dunya siti. Memang pelajaran siti ngaban kita bisesek sama da Tampa, memang ne ngaban kita adeh was-was dalam pimudip kita, pak adeh ka kita picaya buku da tinulis manusia ataupun buku da nancak Tampa kita manusia nulis ne. Jaji kan masu ati wang kita tubek ne, yu da kuan Pastor Terry mati ne, memanglah kita da sani ngamin ne, kita tubek bahawa anih ce dunya ti tanang kita rata meh kita pak wang kita tubek ne masu buran ataupun wang inya da gatu neg space mai. Aku adeh indi ngamin wang ami lagi da Thailand. Adeh namba tuuh inya Thai sien biganan Montri sien mirih terupong. Kanan ngirupong buran, kanan tubek meng anih kawah-kawah da buran sien. Lalu masu ain aku tubek bahawa buran sien beleng. Jaji kan buran sien beleng kai patut dunya kita siti pipet. Jaji rata, jaji kan masu ati ngaban kita tubek bahawa teori manusia, kai ne meng sien anih ku da pinapud kita manusia, kai ne tok anih ku da kuan Tampa. Jaji, biar masu ati ngaban kita anih saja kayuh da Alkitab, aba lagi kita ngumit ne bulat-bulat sebab adeh masa ne kayuh siti minan girete, kayuh ti minan perumpamaan, kayuh ti minan anih contoh-contoh da meng sien, pak kita mesti puan dapih da patut kita ngajah ne, Pastor. Iya, terima kasih Pastor Jogri. Meh lagi wang kita maca da buku Ayub 26 ayat 7, inya manang dunya ti bigantung. Adeh kayuh mengantung kai. Wang kita ngumit bulat-bulat, mengkah kita ngantung bala balun da ramin meng sien nyam. Pak ti ngunah pitayen ne kita, pidaan ne kita bahwa kuasa Tampa mengan ne mana kayuh ti ain tigantung meng sien. Kai kita puan anih da ngancang tigantung pak siti semua kuasa Tampa. Jaji wang kita ngumit bulat-bulat maksud ne dunya tigantung adeh kayuh tarih ne ngantung meng ti beken. Jaji wang kita tebek Alkitab siti kadang-kadang ti sanda kiasan, bahasa kiasan da pidaan kuasa Tampa da ngunah kayuh da pala timagah, pala tusa da pikir kita manusia walaupun Ayub pun kai kanan dapat menganih ne pidaan kita pak melalui bahasa kiasan ti pitangah bahwa Tampa ti bikuasa mageh semua kayuh da dunya da sapa rangit, ya Pastor. Jaji da anu Senen ti kita belajar tentang pingunah siti masu kitab-kitab kuno. Kita puan da Alkitab, da buku Kejadian pidaan Tampa ngunah manusia masu tana. Adeh tingah kitab-kitab kuno meng Artaharsis ti masu tulisan inya sani ngamin inya da pagan siti, pidaan bahwa pingunah sien tiba-tiba boleh jadi pak semua sumber sama masu tana. Ya Pastor. Jaji, kan kita tebek pingunah Tampa masu cerita bala siti adeh biza ne. Walaupun sama masu tana, manusia masu tana, pak Tampa ngunah manusia masu pinyiet dengan masu tangan adep dan masu tujuan pingunah Tampa sien adeh dadeg manusia. Beken tunah saja-saja meng sien meng cerita da tinanen bada buku kuno-kuno da bayuh puan anih-anih siti dengan anyap rati tujuan pingunah manusia en. Jaji kita aba keliru ngin inya ngumit tanen siti supaya kita adeh pencanggahan lalu inya da picaya cerita kuno ti picaya dengan teori Darwin inya, Pastor. Boleh nulung pidaan kita. Sien bada wang kita tubek ne kaisah kita nyabut kuno-kuno da binua inya lah. Kita tubek wang kita girete, wang namba tuuh sani ngamin ne bibajo meh kita. Wang bala siti girete, wang bala siti bibajo, wang bala siti ngunah anih ce pidaan dengan kita cerita-cerita. Seakan-akan wang kita tubek ne cerita sien kai ne juho masu Alkitab. Ngin manih simua kayuh bipugu adeh inya dog ngunah ne. Pak kan kita tubek ne dari segi cerita da damba, cerita bala kumang alui meh kita. Pingunah ne sitagal adeh sumber bidaruh. Sitagal adeh sumber inya da kai puas aseng dengan dingan. Pak wang kita tubek da masu Alkitab ne kai meng sien. Eken ne sitagal bidaruh, eken ne sitagal adeh inya da kabes, adeh inya da meng ti meng sien, kai, pak Tampa nyanda manang inya kita ngunah. Jaji-jaji lah manusia tunah Tampa masu tana. Jaji wang kita tubek ne manih bada sumber simua cerita pidaan bahawa kita dog tunah masu tana. Lebih lagi kan kita tubek dari segi kita Iban dengan Bidayuh meh kita bangsa Dayak, kita selalu nyebut kaleng, nyebut kaleng, pak kaleng sien wang kita tubek ne pimaneg ne inya da bikuasa, pak dalam ne meng sien beken ne tanan inya da bikuasa raye. Kai ne meng Tampa. Jaji masu ati ngaban kita tubek perati bahawa dapih da narap kita. Adeh ka kita ngarap cerita kita Bidayuh, kita da Sarawak siti, ataupun adeh ka kita picaya bahawa cerita da tinulis da pelajaran sekolah Sabat kita da minggu siti da Mesopotamia meh kita, ataupun inya da Peru aih da biganan anih ce Inkas sain, adeh ka kita picaya kurang da meng siti? Jaji kan kita mene-mene puan ne, bukti ne dalam pimudip kita bahawa Tampa ngunah kita. Eken ne Tampa sien inya da kurang icek meng cerita kita bala Bidayuh, cerita bala orang da beken, kai ne meng sien, pak inya da ngunah kita, inya da paling bikuasa. Jaji masu ati nunjuk ne neg kita bahawa cerita da tulis bada Nabi Musa dengan bala orang da beken ahi rati guna ne masu tanen girete kita Bidayuh dengan bala-bala orang da beken. Ya, terima kasih, Pastor. Kadang-kadang cerita girete ti mancik kadang-kadang wang kita kaik hati-hati ira nyampur cara pikir kita dan nerima sanda Tampa dalam Alkitab. Jaji ti mancik da ngaco pikir manusia da timpuh itin, ngin kita kaik batul-batul ngajah anih sanda Tampa. Jaji kadang-kadang dalam cerita lagi, Pastor, meng cerita Greek Zeus en, adeh anak ne da dunia siti lalu jaji separuh manusia, separuh tampa. Jadi siti kadang-kadang dog kait nya, oh, da Alkitab pun adeh meng sien, meng Jesus. Jadi wang kita nerima cerita kuno siti, maka kadang-kadang pemahaman kita bicampur dengan anih terjadi dalam pimikir manusia. Jadi anu sanden siti nyanda pasal kitab Kejadian dengan kekafiran. Anih da berlaku, mitos-mitos ataupun cerita dungeng siti, kadang-kadang jadi ni pimageh dadeg manusia sehingga kambet anih semene pingajar masu Alkitab. Kadang-kadang sanda tentang meng anih Tampa ngunah manusia, tujuan ne, da mitos ataupun cerita dongeng ti ngin dewa siti kange lalu ngunah manusia, ngancak manusia kiraja in, bala ti meng kuli atau ulun ngunah kiraja dadeg tampa bala ne. Pak pingunah kita da buku Kejadian menjadi Tampa ngunah kita supaya kita ampu dunia siti, mageh dunia siti, lalu bikuasa atas pingunah Tampa siti. Ti tujuan Tampa ngunah dunia siti, beken ne meng cerita bala mitos en ye, Pastor. Boleh ngulas ne kecek-kecek, Pastor, tentang ti? Sien bada wang kita tubek ne dalam pimudip kita, wang kita tubek lah cerita dungeng kita, cerita girete kita, dengan cerita Alkitab adeh beza ne. Beza ne wang kita tubek dungeng dengan cerita girete kita anih-anih lah. Da jaji mangsa ne sien mah inya da dog tundah. Anyap atuh silung pimudip ne. Pak wang kita tubek da Alkitab, wang kita tubek da Alkitab lah. Tampa ngunah kita, kita bidusa, pak tujuan Tampa ngunah kita supaya kita muji adep, supaya kita birayo dengan adep ne meng sien. Pak wang kita bidusa, Eken ne Tampa kamet kita, eken Tampa kai piduli kita, pak Tampa muhun neg dunya ngilamat kita. Jaji, wang kita tubek lah, cirita dungeng da tunah manusia dengan kayuh da tunah da Alkitab juho beza ne. Sebab manin juho beza ne, sebab Tampa da tinulis bada Nabi Musa siti ngaban kita picaya bahawa Tampa da ngunah kita sien, Tampa da ngilamat kita, Tampa da nyeet kita, walaupun ahi kayuh tunah rang da beken. Aku nyiken bala kita lah. Kine da adeh muto, da umpat rimeh muto da ramin, kan kine nyap muto, ok lah aku minan chunto mutosikal, kan, kine adeh taruh umpat mutosikal. Wang mutosikal kine sien tagi mele ne lah, adeh da biek, adeh da paguh. Dapih da suma kine minan, dapih kayuh da seet kine, da biek ka da paguh? Tantu kita nyeet da paguh. Kadang-kadang mutosikal taban kita meret ramin da biek da nan kita aji neg kabon neg umeh, nan kita ngajok sawit sien kudo kita da sapa. Pak kan banding kita dengan manusia, sedangkan adeh rangit-rangit rang da beken, adeh planet-planet rang da beken da paguh da kai bidusa da tunah Tampa. Pak manih Tampa nyeet da bidusa da kita siti, da biek siti? Jaji ain wang kita tubek ne chunto kita dengan Tampa juho beza ne. Ngin kita kai kita tanan pirati anih kayuh da meh biek, anih kayuh da meh kai kita tantu ngunah ne, tau kita kadang-kadang tau kita nanah ne meng sien li ne meh madam saja, pak Tampa kai ne meng sien. Jaji ti pingirati pingunah kita, pingunah Tampa dengan pingunah kita manusia juho beza dengan pinyeet ne ain. Iya, Pastor. Dalam pelajaran anu Selasa ti, anih perkara da penting ati maci wang Tampa ngunah da anu da empat sien. Pasal bata anu dengan buran siti. Kai ne terus nyanda manang sanda bata anu dalam bahasa Greek dengan buran dalam bahasa Greek. Bala ne nyanda manang Alkitab pidaan kita bahwa Tampa ngunah tarang, jawa da bahas dengan jawa da icek. Dan jawa da bahas ti kuasa ne atas anu wang anu, da icek ti wang bingare. Jaji ti ngin istilah da tinan matik labih inya salah guna ne. Ya, Pastor. Jaji dalam pinarang Pastor tayen tentang inya nyambah bata anu, nyambah buran. Ngin siti adeh sanda da nujuk bada dewa ya, Pastor. Jaji Pastor boleh nulung nicek tentang manih bada Alkitab kai spesifik mana ganan mata anu dengan buran ti masa Tampa ngunah dunya sani ngamin. Non manang jawa da tarang dan jawa da icek pinarang ne sien. Jaji kita puan itin da tarang bahas en maci bata anu, da icek tarang en buran. Kai kita ngaban dengan bahasa adep nabin salah sangka bahwa siti dog sinambah inya ya, Pastor. Jaji sien bada wang Tampa lah ngunah kayuh, Tampa simple ne ngancak kita mirati ne, lalu kita ngumit dengan iman. Wang Tampa nyanda manang oh da tarang da nyawa ngancak wang anu siti sien mah bata anu meh kita. Adeh ka Tampa ngancak kita nyamah anih kayuh da tunah ne? Wang kita tubek lah agama-agama rang da dunya ti, aku kai ku anih ce maji agama inya, kai ku manih-manih, pak wang kita tubek lah, ahi kita manusia nyamah anih kayuh da tunah Tampa. Eken ne nyamah inya da ngunah kayuh sien. Rati ne asi da ngunah kayuh? Meng kita manusia, kita ngunah kayuh, cipta kayuh masu anih kayuh da meh dog cipta bada Tampa. Pak Tampa ngunah kayuh supaya kita ti tubek bahwa masu kayuh da anyap Tampa ngunah. Jaji wang kita tubek ne, manih bada Tampa nyabut neg kita kayuh siti? Mungkin kita kai puan ne lah. Da planet dunya kita siti mina indi bata anu. Pak wang kita, wang adep nak belajar geografi lagi icek ngamin ne, lagi primary, meh sien nak meret secondary, sampai Pluto ataupun bala ku Neptune, bala ku jani rang sien da bahas sampai nga umpat rimeh iju prii tingah buran ne. Da kuan kita, sedangkan bumi kita baru indi buran. Jaji kan Tampa nyanda manang oh buran dengan bata anu bah. Manih buran da planet beken ngin ne bahas, ahi ne narang? Jaji masu ati ngaban kita bipikir bahawa Setiap planet, setiap adeh ain beken lagi cara adep ne. Tampa puan ne lagi ne, meng kita lagi. Contoh ne lah, balik aku ndeg motosikal dengan muto. Manih kita manusia pandai ngunah, ti muto da tinan bilumba, ti muto da tinan ngangkut barang da biganan lori meh kita, ti muto da dicek da tanan kita pick up, da nan buleh kita ngangkut-ngangkut kayuh dicek. Jaji, kan kita manusia puan anih tujuan kita, Tampa pun labih lagi ne puan. Sebab ne Tampa labih puan anih kayuh picaya kita da kafir siti, kita da kai beriman dengan Tampa siti sani ngamin ne bahawa iti ne kan kita meh beriman dengan Tampa, ngumit Tampa, kita beken ne lagi kuan ra putih ati paganism, pak kita ti meh anak-anak Tampa. Jaji masu ati biar kita taat setia ngumit Tampa sebagai juruselamat pribadi kita. Ya, terima kasih, Pastor. Dan anu rabu ti kita tebek cekedek tentang masa dengan pingunah sien. Pinyiken ati kudu tuhai dunia siti. Adakah dunia ti meh tuhai, meh tuuh, atau dunia ti masih ngot lagi? Masu api kita puan? Dalam pinarang Alkitab nyanda pasal adeh ni istilah manang kronologi. Kronologi masih ngajah umur manusia masa sien. Masu Adam piranak siti, piranak siti, walaupun duweh keturunan, pak Adam masih tuhai mudip ratus sawa. Jaji, kita tebek masu ain kronologi Alkitab pidan kita kudu sawa dunia siti. Pak anyap inya dapat puan batul-batul kuduh sawa dunia siti. Pak kita ngajar Alkitab ti kita puan, masu Jesus tok tempat kita itin adeh 2000 sawa. Pak kita ra puan menganih, bala inya ahli sejarah dengan bala inya da puan Alkitab ti masu umur Adam sien da kadeh anak ne beken tok Noh, masu Noh tok Abraham bala da ngira umur biratus-ratus sawa. Ka kita ngajah masu pingkira bala ti lebih kurang 2000 sawa saja ya, Pastor. Jaji, boleh nyerang cekedek tentang umur dunia siti, Pastor. Wang kine nyiken aku lah, aku pun kai ke lagi ku tantu puan ne pak kan ngajah picaya kita dengan Alkitab. Kita picaya bahawa masu Adam tok Noah lah, 2000 sawa. Masu Noah tok Tuan Isa adeh lah, 2000 sawa, meh kuduh ain, meh 4000. Masu Tuan Isa sampe tok kita iti ne meh adeh 2020 sawa. Bererti adeh, dalam kita tubek lah meh adeh 6020 sawa. Pak cuba wang kita ngira ne lah. Kai lagi kita kanan nekan ne, wang kita tubek ne, wang Adam adeh da dunya. Tampa ngunah Adam anu Jumahat. Ne semayang anu Sabat. Anu Minggu tuli kita meh kaping agah ne meh bidusa mene ka sien. Bakah kita mikir ne meng sien, pak kita kai puan kuduh minggu ataupun kuduh buran ataupun mungkin sawa ne. Adam dengan Tampa lagi birayo. Pak wang kita maca Alkitab seakan-akan anu Jumahat Tampa ngunah Adam dengan Hawa, anu Sabat bala ne semayang, anu Minggu tuli meh bidusa. Meng sien lah jaran ne yo. Pak wang kita tubek ne kan meng sien, sabab wang kita tubek ne umur sien, lalu ne, dog wang manih ne piganan bala binatang. Wang manih ne birayo, wang manih ne meng ti meng sien. Jaji umur sien wang ne piranak. Lalu ne da Alkitab wang Musa nulis ne sien nyanda manang, oh, lalu anak da numur indi lalu ne piganan ne Kain. Lalu da ayat da samah lalu ne, oh, labih lagi ti, lalu anak da numur duweh biganan Abel. Adeh ka inya biranak dalam indi sentence sien indi anu duweh? Jaji ain lah kita tubek ne. Jaji ain kuduh sawa ne buleh, lalu anak da biganan Set, mina kita puan taruh anak Adam lah. Ngin ne Kain, Abel dengan Set. Pak, wang Kain meh taran Tampa buhu lalu Kain ngumit asau ne. Asih asau ne sien? Tantu ne adi ne lah. Taba ne buhu. Jaji bala da meng siti, Tampa kai ne nyabut kuduh bala anak ne da dari rang da beken, bala ku anak ne da dayung da beken, pak Tampa ataupun Musa siti mina ne ngumit, kuan senar putih ne ije ne kronologis ne. Keturunan sien tumit ne supaya kita manusia puan. Kan Musa lah nulis simua kayuh dengan detail merah putih. Kai kita kanan nyusun ne lah. Pak jaji masu ati pidaan nang kita bahawa kayuh da tunah Tampa da jugon neg kita siti, biar kita tubek ne dengan puno aseng lalu ngumit ne dengan puno aseng dengan iman bahawa simua kayuh siti. Sebab wang kita tubek ne kan kine nyiken aku lah. Umur dunya ti kai labih masu 10,000 sawa antara lah. Da pinapuh daku lah, ba dengan kine mati pagi nyanda manang, oh, ti sanda amang Jomaika, ti sanda Pastor Jogri mai. Pak agak-agak kan kine nyiken aku, dunya kita ti kai labih masu 10,000 sawa. Ya. Sien lah. Dalam kategori sagan sien lah. Meng sien sebab wang kita tubek bala dunya kita, wang pingunah Tampa siti simua ne meng sien. Ya, Pastor Jogri, ya, terima kasih. Da pangan ne siti, en manceh pingunah dengan Alkitab. Kita puan wang Yesus da dunya sani ngamin selalu ne tebek, kuan inya refer buku Perjanjian Damba. Wang ne nyanda da buku Matthew 28, 4, 5, nyanda pasal buku Musa. Jaji masu buku Kejadian siti, masu dasar pingajar neg buku-buku da beken da Alkitab, termasuk dalam Perjanjian Bauh. Anyap bala anak murid Yesus kai pidaan bahawa Tampa ti pingunah masu sanin, masu tigimelen. John dalam buku ni Yohanes taye pidaan masu tigimelen dunya ti pingunah. Dog bidaan kita bauh lagi. Jaji masu ti kita puan bahawa Kejadian atau buku Pingunah siti pidaan ne kita dasar da tinan bala buku-buku Alkitab da beken. Semua buku-buku Alkitab beken balik pidaan neg asih da ngunah sien. En manceh setiap Alkitab da baca kita, pidaan kita bahawa Tampa, Tampa, Tampa sampai pimangan buku, baca buku Wahyu. Jaji, Pastor Jogri, sanda pimangan supaya kita nutup program kita. Terima kasih, Pastor. Sien bada wang pelajaran kita da minggu nyandu dengan da minggu siti, adeh ne bitarik, adeh ne ain-ain mah. Sebab manih supaya kita dog ningat bada Tampa, sebab Tampa sien mada pingunah kita. Sebab manih bada kita nyabut meng sien, kan Tuhan Isa sendiri inya da ngunah dunya. Inya da kabes dadeg kita pun ne kai nyanda manang, "Oh, amang ku da sorga, oh, sanda aku." Pak maseh ne nyabut nyanda manang, adeh ti tulis. Adeh dog tulis manih supaya ne pidaan kita bahawa kita kai lepas masu anih kudakuan Tampa. Aku nyugon contoh ne kine lah. Wang kita bidayuh, wang kita ngunah taran pace, wang kita neen jaring, wang kita natek tengen sumpon, wang kita ngunah tanggam. Yua anih langkah kine? Oh, kai babeh sanu ngunah ne meng siti. Oh, kai amang ku ngunah ne meng siti. Oh, kai babeh sanu ngunah ne meng siti. Maseh kita manih? Pidaan ne bahawa, oh, ti pingunah da asal ngamin. Jaji bererti dalam pimudip kita, masu ati contoh ne, kan Tuhan Isa buleh refer kayuh siti lah. Oh, ti kayuh da tinulis Alkitab. Meng ti sanda Tampa da Alkitab. Meng anih kita? Sebab kita anyap buku kita bidayuh bah. Kan adeh buku kita bidayuh, tantu kita pun nyanda manang, oh, da buku kita bidayuh ti, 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 pak adat kita bidayuh adeh lah. Napa sien wang kita bicara, wang kita anih pinyusah da binua, kita lalu muka adat istiadat bidayuh. Oh, da buku adat istiadat bidayuh meng ti, meng ti, meng ti. Manih? Simua kayuh sien refer gain supaya kita kai bitungkat minan anih, bitungkat minan adep. Sien bada kita selalu nyabut manang bitungkat minan adat mai. Ayo, ya, sien, terima kasih, Pastor. Jaji, kita mangan pelajaran kita da kali siti ati, pelajaran da minggu bauh, pelajaran nombor 10, en manceh bibaak Alkitab sebagai ni bahan sejarah da kita. Jaji anih pengertian sama-sama kita belajar supaya kita mangan program ti kita nyungka Pastor Jogrin semayang da kita. Nya kita sama semayang. Tampa Amang ami da binua sorga, terima kasih neg akam da jam siti. Ngin ami berkesempatan belajar sanda akam, walaupun ulasan masu Pastor Terry dengan aku baru icek kedek, pak biarlah masu ulasan siti dapat jaji tarang nulung bala anggota gereja ami dengan bala rang da beken supaya setiap bala ami baraping kaping dapat mahami anih kayuh da simene ne da biguna da dalam pimudip ami. Sebab ami kai ngunah girete, ami kai ngunah picaya ami bidayuh, pak ami kudog picaya ami, iman ami labih lagi pimudip kakal da matik pagi da tangan Tuhan Isa, sien mah Juruselamat ami. Sien bada Tuhan nuntun piara kam sinaga kam ami da sepanjang minggu siti supaya ami dapat maham tentang pelajaran ami da minggu siti. Ngin ami nyarah semayang ti minan anak kam Tuhan Isa Juruselamat ami. Amin. Amin. Terima kasih Pastor Jogi, terima kasih ngan kita kaping ne kali siti. Aba kamu kita belajar pelajaran Sabat, kita akan nyugon pimintar pimanai kita supaya kita ngerti, faham lagi tentang sanda Tampa. Biar Tampa merkat kita semua, dasar iman kita manceh buku Kejadian da belajar kita kali ti. Tampa merkat kita semua, selamat bidapud lagi, selamat anu gawai.